Den e discurso di fin di aña di Prome Minister Mike Eman ta reconoce e responsabilidad di su gabinete pa guia e comunidad den direccion di un futuro nobo. Atrobe parti di e acercamento visionario di un gabinete cu ta atencion pa un rumbo innovativo sin paga atencion na scepticismo. I no tabata otro ku nos soñonan. No tabata otro pa nos antepasadonan ku a lansa e promé grito pa nos ta bas di nos mes kas, ku a lucha pa Aruba a haña su promer waf. No tabata otro tampoko pa nos rumannan grandi ku a presentá e plan di reskate pa saka Aruba for di abismo di siere di lago. Kada un di e visionnan grandi ei a wòrdu konfrontá ku e mesun sinismo. Semper tin síniko ku ta kere ku nos no por. Semper tin hende ku no tin un kompromiso sufisientemente fuerte ku nan próhimo, nan pueblo òf nan pais pa kier hasi lo imposibel posibel. Pero ku balentia nos grandinan, nos rumannan grandi, nos antepasadonan a perdurá den nan vishon original. Nan a lucha i nan a sufri, pero na final nan a triunfá i e kousa ku nan a liderá a kambia rumbo di historia di nos pais i a pone ku un bes mas nos por a bisa, Biba Aruba!